Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan pa'y asimang patiamo ni Vanessa, isuasan pa'y ang makapawit para iti panagpakemo ti anak na. Kabayatan na, insublida na nakora ti ubing iti medical center, katiina ni Rafi ti simango kadakwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Ikarimi, madam. Agpaw iti anak may apaman ama itad dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing. Inton makapaw iti anak yo ako na yo. Madam, sana mabali na maitantanti mo na. Saan ka day? Sana makemo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng amakiimo ka no inton bigat. Agbayad kamin tulata. Saan ka kadi amakauawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, ing kayo ijay emergency hospital bareng agpautang da ijay. Ay, unay kat at imangkan ti puso yun. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi, no bilang? Anya ka di ti parikot dito ay. Apay apimanaw ni mama na kami suot. Mamamgayam, jay di na kami kayat apastrakan. Taawan pagbayad may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito ay, ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umutlaang ti anak may. Agsubli kayong tulangan into nagpawitan iti kwarta ti anak yo. Ngem di kayag danag. Risita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na, sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y ngay, no di kasta. Irisitaan da kami nga rodan. Taing kami gumatang iti agas. Nakagatang ka ka din iti agas ti aputa, bakit? Wan ngam saan ko ang nagatang amin. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan naklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitan ta ti panakakimo ti ubeng. Sa apay kuma. Tawan pagbabawian dagiti atat tao. Rupat kwartada. Anya nga rod, kasta ti kayat da. Padasin ta ti mapan iji emergency hospital, bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak, atidog ka no ti naka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbagak ngay kanda ko matiubeng iti islat na. Wan ko mga rod, lakay. Apay akasta ti lang mama. Adda ka di pa kariribukan nyo? Apay akasto'y tirignak. Edi imbagak nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagadang agpaw it. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi ti langan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Oh, ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada. Adda nadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak. Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akaslam amunak ka ako na. Wan mat kiti. Adun ti inagasak. Ngam, sana kasjay ti mariknak. No kasjay akita endak. Oh, sino ko mga rod dagijay? Tay suki din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa'y ti mataming atat tao nga dakwartan. Sa bali lang amin ti riknak iti dayjay nga ubing. Atay mabaringkwas ka. Anya ti mapaspasamak kan ka. Jay man ubing a pasyente.
Kasla makit-kitak pa ilaang ti panang talyaw na kanyak, ide pumanaw da. Ubing laeng, pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apay akas tiyay ti panang kit-kita na kanyak. May salaang nga ubing, pakasik naram. Basta awak man, anak laang ti mamirmiraot. Isukit din ti pakareribo ka. Unay kan, nairamraman akpayan. Rabi ipay laeng, disturbom ti turog. Maturog ka, tainak man kit di agkape. Nuing kagkape, ad-di ka makaturog. Maturog ka laeng, tadi ka matsagsagitan. Nakitak nga do ti urnong dagiti inchik ijaigid ti kalsada adidan kayat nga alikaman da. Saan ka di nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikaman da no danda ni New Year? Wen ka no. Iso nga ipanda iti dayjay abanda tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ama ipari ti agala? Intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikaman ti kaadwan nga impanda ijay. Ada kaldero, kasirola, kortina, kanda dumapay. Intaman nga rod. Ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpat ita? Amangan no madama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan pa'y mat siguro? Darasan ta tap na makaaduta. Ipawit tan tumatan iji Pilipinas. Nagadukat dagituyan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa'y laang nga alikaman. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless dagitoy. Nangina iji Pilipinas. Amangan no awan pa'y ti kasta akla si alako ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iji Pinas, imported ko nada, uray no pinidot talaang. Uray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, nagapumot diti abroad. Ako ray ka. Anya da ito'y kasla. Portfolio? Kita agman. Ha? Jenny, saan ka di Hong Kong dollars na gito eh? Ha? Saan nga ta peke dagita? Iso nga imbalang da? Kita man, no adanagan na itibag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanurod ang maisubli da ito eh. Uraya man, adagbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan, adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant ano si mang pati amo na. Ay, kasanon ti panagpake mo ti ubeng. Adayo pa'y ti schedule na iti emergency hospital. Agkapsot pa'y kit di manan Ado pa'y ti agas, nga madilat tamot. Maisubli ko mamanin iti medical center. Ay awan mo't kwarta tayo. Ano sino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamak da saan tayo makabayad. Awan asid ay ti masakit. Awan mabalin mo. Taawan mo't nga rod ospital mo. Nagparamid na ngagpaiso iti ospital, ng para lang mo't kadag iti adda kwartana. Adamot kit di iti emergency hospital. Nga masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan. No adamang sapul di ta adolyaris di ta nakapidutam. Ngam awan matimang claim. Iso nga rod, imbalang da nga taa talaga? Apay nga ijay ti nakapidutak. Iso pa'y ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan matimang claim. Kasanon no adan tumang claim? Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday ta nga aramidak? Nabayag mat basitan nga inururay mo no adda umay mang sapol. Ngam awan mo, saan ka de? Sa bagay,
Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no adda umay mang biro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito'y nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nalpas ka din tiki mo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadaanon ti pila na? Imbag no saan amarigatan ti anak ko, nanang. Ay, agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko. Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga urayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mo't dagiti amo ta. Masapol nga agawid ak iti Pilipinas. Tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa, taadda kadakwada ti passport ta. Sapay ko mga ruta sumangpot dan. Tapno makaawid ak mo't tan iti Pilipinas. Ikararag ta sumangpot da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko Medical center ko naman. Awan ang puso dagijay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakitaak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan da ti anak ko. Wenman, adamat day tanapidot mo. Awan mo ti mangklim. Oh, nakalagip ka manin ngay mawag. Awan ka di talaga ti plano masumurot dito Si kaman ti pagdamagak. Awan ka di talaga ti plano mga agawid dito Nakapangad nga kon. Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti Serbina nga agawid ka dito Tadi mo matlaeng kaya ti agsikog. Day tala agsikog ti ibagbagam. Numabalin na ko di si kan ti agsikog. Awan Serbina ito asaritaan. Di kala ko man imawawag. Adda ka di sa bali dita. Isu adi na kon ikaskaso. Saan nga ta sikat ti addan sa bali na dita? Isu adi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa. Saan mo't taday taag subsubang ter-aramitin nyo? Awan ganas kun kenkwa na mama. Tadi na kayat amaddaan kami iti anak. Amuna akailiw ko ti ubing. Ngam paidamat. Uray ko no agpakita ti anak mo iti sabali a babae. Ay, ipaspasapulan ni papa, mama. Mangnamnamaak ang masarakan tayo ti ubing. Sapay ko Dakal siguro itan. Dalabit, bariton, wano balasitang kuman. Sigurado na ita, mama. Gaputa sumagmamanumot ng atawan tinapalabas. Imbag ta simbang putan dagiti amo ta. Agyaman akmat, tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidon dakmat laengan. Agawid ka na di na oras gayam. Imayak dito Tapno maipaayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Apay ngay anaadaan iti kasjay asakit. Adapay kat pamabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit kan kwa na? Nasa uti amo ta. Ano saan ana itantan ti panakakimo na? Sumayaat kan uti kasasaad na. Maladingitan ak unay gayam. Dakkel gayam ti pagdaksan na. No may tantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksakro yan ni tatang. Ada ka matgaya mo anak ko. O nanang, ngam apay asaksakro yan ni tatang ti anak ko. Ipadmi ko maidyo ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't kit di anak ko? Ngam na kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Sige, iti medical center. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam,
Di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapaulwan, adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.